Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May ka-20 ketupat a Domingo ti kadawyan na tiyempo. Ti may ka-sangapulo ket-2 Setyembre lagip tinasanton unay anagan ni Apo Santa Maria. Agdawdawat tayo manen ti panangibabait na agpaay iti daytoy agtultuloy latanga kasasaad ti panangsaranget tayo iti suot ti pandemya ti COVID-19. Agpaay iti naduma-duma nga pagkasaknan ti panagbiag tayo iti beneg ti politika, ti beneg ti ekonomiya, ti beneg ti salon at ken biag dagiti umili iti pagilian tayo. Italag tayo mat iti Apo dagiti na dumaduma pa nga kasapulan ken panggap tayo. Idawdawatan tayo dagiti amin nga pimusayan. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo amakiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kadakayumat kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basul ko unay, isong agpakpakaasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kadakayumat kakabsat, te kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong itibiyag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Iredayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrubbaban daka daydayawe daka, agyaman kamken ka gapu iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, aman nagabalin namin, ket sika Apo miya Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan, sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi, sika si tutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios,
ti kangatwa. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantua. Ti Apo siksika ti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinarswam, kiti turayam amin nga da, kasyan nakam kadi, ipariknam kad kada kami tapamakawan mo, tapno agserbi kam ken ka, iti amin apuso mi. Gapu ken Kristo ng anak mo ken apo mi, iso a Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, titimpuig ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon ngawan tinggana. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Insurunak ni Apo Diyos iti sawek, tapno mapapigsak tinabannog. Binigat a paggagaren nak adumngeg, iti isuro na kanyak. Inikkanak ni Apo iti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simina kenkwana. Intayak ti bukot ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko. Ken topraan da tirupak. Ngem sa anak amaan ano, iti panangipabain da kanyak. Tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko tirupak, tapno makaibturak. Amok asa anak to amay babain, agsipod ta asideg ti Diyos kanyak. Ket ipaduyak-yak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaitured amang idarum kanyak? No adda, dumatag kami iti pangukuman. Ket yuli na ti darum na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak, siya sino nga rod ti makapaneknek a nagbasolak. Ti sao ti Apo. Agbiagak to iti imatang ti Apo, ti pagnaydan dagiti si bibiyag. Ay etek ti Apo, tay pangagnak. Denggen nak no agkararagak. Iyalingag na kanyak dagiti lapayag na, tunggal umawagak ken kuana. Pinulipulan dak dagiti tali ni patay, natnagak kadagiti palabog ni tanem, napnuak iti buteng ken danag, iti kasta, imawagak iti Apo, dawatek u Apo nga espalen nak. Managparabor ken managayat ti Apo, wen manangaasi ti Diyos tayo. Sa lakniban ti Apo dagiti awan gaway na, enispalnak idi nagpeggadak. Enispalnak ti Apo manipod ken patay, pinagsardeng na dagiti luluwak. Iti panakapabain inlisinak, ngarud, agbiagak iti imatang ti Apo, iti pagnaydan dagiti si bibiyag. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, anya ti magungguna ti agkuna nga adda pamati na, no di namet ipakita kadagiti aramid na. Ti kasta a pamati, maisalakan na nga ta daytoy a tao. Kas pangarigan ta adda kakabsat a lalaki, wenno babae, ang makasapul unay iti lupot ken kanen iti inaldaw. Ket diyo ikan ida kadagiti kasapulan ti biag. Awan serserbi iti panagkunayo kadakwada.
Bendisyonan na kayo ti Diyos. Agpapudot kayo ken kaadwenyo ti mangan. Kastamet ti pammati. Natay no di mabuyugan iti aramid. Ngam addan tuag ko na. Adda pammati ti maysa a tao, addamet aramid ti sabali. Kunakmet, ipakitam kanyak no kasano iti kaadda iti pammati, ti siya sino man adi mapakuyugan iti aramid. Ket iparangkumet iti pammatik babaen iti aramid. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, anasan tuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas, anasan tuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purok ti Cesarea ni Felipe. Ibagayo man kaniyak sinaludsod ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Si asino akkano iti panagkuna dagiti tattao. Si kakano ni Juan amamunyag insungbat da. Kuna dagiti daduma as si ni Elias. Adapay agkuna amay saka kadagiti profeta. Ket da kayumet sinaludsod na. Siya sino ak iti panagkunayo. Sika ti Kristo insungbat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada ngawan pangibagbagaan da iti kinasiyasino na. Impakam mo ni Jesus kadagiti adalan na amasapol ngagsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Umsyento dagiti panglakayan, dagiti panguluan na papadi, kan dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to nga magungar metla ang kalpasan ti talungal daw. Nalawag ti panangibagana kadakwada iti daytoy. Isut gapuna nga inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na ket pinereng na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywanak Satanas kinunana. Ta saan ati pagayatan ti Dios ti pampanunutem no diket ti pagayatan ti tao. Pinaasideg ni Jesus dagiti tattao kan dagiti adalan na. Ti agtarigagay as sumurot kaniyak kinunana. Masapul at talikudan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na ket suruten na. Tati siya sino man amang ipatpatag iti biyag na mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat iti biyag na gapu kaniya ken iti Ebanghelyo maisalakan nanto. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek kakabsat ko kan Apo tayo ay Jesucristo. Dagiti nangagan tayo maibasa iturong datay amin iti naununeg panakisininged panakamam mo ket kalpasan na isusurot panagserbi ken ni Jesus.
ti naibasa manipud iti libro ni Propeta Isayas. Dakamaten na ti may papan may katlo kadagiti tallo kanta may papan iti matutuok wenno agsagsagaba nga adipen. Iti daan atulag daytoy ket may papan iti tarigagay ti Apo nga ti pagilian ti Israel kas napili atat tao agbalin nga sakripisyo, agbalin nga natallugod, napudno, natulnog nga adipen, uray pay iti panagsagaba na. Iparang na kada tayo nga daytoy nga adipen ang mangitudtudo nga isunto daytoy ni Apo Jesus ti matutuok agsagsagaba nga adipen nga sidadaan talaga nga inarakop na, inawat na, inaklon na asiraragsak. Gaputa iso daytoy ti nakem ken plano ti Dios. Inarakop na ti panagsagaba. Tante ti panangiladawan na ket inikkanak ti Apo iti panakaawat tapno jak nagsukir wenno simmina kenkwana. Intayak ti bukot ko san nga nagkitakit, san nga naglisi, san nga tira intayak ti bukot ko kadagiti nang saplit kanyak, mang saplit kanyak, binayak ida amang pabain kanyak, impalubos ko, aparuten dadagiti barbas ko, gasam day tanga sa impalubos sibubulos nga rin na sa anak aman ano iti panang pabain da kanyak tulungan nak ti Apo. Makita tayon uray pa iti salmo ditan nga naikonektaran agbiagak to iti matang ti Apo iti pagnaedan dagiti sibibiyag ti dakkel anamnama adinto mang baybay ati Apo adalat nga mang saranay iso ti pagkamangan pagdawatan iti panaranay ken tulong. Pinapuskol ko ti rupak tapno makaibturak ammok asa anak to ama ibabain agsipud ta asideg ti Dios kanyak ket ipaduyakyak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaitur da mangidarom kanyak no adda dumatag kami iti pangukuman ket iuli na ti darom ti Apo ti tumulong kanya. Siya sino nga rod ti makapaneknek anagbasolak. Ito nga itudtudo manipud ti daan nga tulag day talaga mangiparpiripirip mangitudtudo anian to ti dumteng ket nang runa nga iturturong kan itudtudo ti daan nga tulag ket ni Apo Jesus ti Kristo nga umayto tapno agsagaba, agtuok, maidaton, maisakripisyo, agpaay iti pakapakawanan ti basbasol, agpaay ti pakasubutan ti basbasol ti tao, agpaay tapno dito nga tao apaman nga mapakawanan ka dagiti basbasol na may kapya iti Dios. Dayjay ti turong ken panggep, dayjay ti punganay nga pagtartarayan ti aming nga banag iti daan nga tulag agtaray iti baro nga tulag tapno mapabaro ti relasyon ti tao kini Apo Dios ket babaan daytoy kini Apo Jesus. Isu nga iti ebanghelyo adadtoyan iti nagkadua nga paset damagan ni Apo Jesus no ammuda ti kinasya sino na san nga dayjay panakam-ammo tapno mangituray kadakwada ngam no kasano ti kauneg iti panamati panangkaammo ken panangaklunda nga isu ti Kristo ket impakdaar ni San Pedro ngam idi ibagamet ni Apo Jesus ti umuna kadagiti mamitlumet nga panangipadtuna iti panangarakop na iti panagtutuok ipapatay ken panagungar nanto nga saan nga maakseptar dagiti adalan ta maawatan tayo nga iti kultura ken iti pamati dagiti Hudyo saan nga mabalin nga agtuok ti Kristo saan nagbalin nga maibabain
para iti kultura dati anyaman nga panagrigat ken panagtuok senyal ti dusa, senyal ti lunod. Isut gapo na nga babalawan ni Pedro ngam tinsungbat nga aday wanak Satanas. Ulpasan nga impakdar ni Pedro ti pamati, ibagamot na po Isus ti mapagtengto ken dumtengto apakatungpalan ti plano ti Dios. Angket simbreken aday wanak Satanas. Kasmet lang no sublyan tayo manan ti panakasulisog ni Apo Isus. Ti dadya nga panakasulisog ket nung kitaan tayo kumun-kontra iti panagtulnog sanan nga suruten ti plano ti Ama adaywan na aramidin na ti kayat na. Day tamat iti panusan nga plano ti Dios ti pampanunutem. Panunot ti tao dayta. Sana inbagan nga no di may kadwa nga pasitan, no kaya tayo ti sumurot kina po Isus, tapno agbalintay nga pudpud nung adalan na, pudpud nung nga pasurot na, talo a kondisyon, paglikodan ti bagi, talikodan ti bagi, ibaklay ti krus, surutan ni Apo Isus. Kati may kadwa nga maibasa ti surat ni Santiago, nagtalata nga ipalagip namat, nga nupudno nga ada pamati tayo, iti Dios, nupudno nga da panagtulnog ken kuana anday ta masapul nga makita iti aramid ket ti kang runaanan nga kitaan tayon iti aramid no kunanan agpaset naa dati panagbaklay ti krus paset naa ti panagtuok paset na ti panagsagaba so nga balaagan ken palagipan na tayo met iti daytoy sermon ni Santo Santiago Apostol nga ipakat ti pamati, babaan, ti aramid. Dito'y nga ulit-ulitin naman nga ibaga nga no panagnakan tayo ti pamati tayo iti Dios natay kunana ti pamati no di mabuyugan ti aramid. Ang ni Pedro impakdaar na ti pamati. Mamati kami sikat ti anak ti Dios ngem panagnekan kan pasengkenan dayta nga pamati ti mo na nga may basa pinanagnekan na dayta nga panagtulnog kan kinasinged kan relasyon iti Ama si ragsak si bubulos iti nakem na inaklon na ti panagsagaba. Balaga na tayo ani Santo Santiago nga dagiti panagsagaba kan dagiti pakatuukan si ragsak nga aklonan tayo paset ti panagbiag tayo dagitoy nga pakatuukan kan pakarigatan sanda ko mga laped iti panagaramid iti kinaimbag kan iti panangibiyag tayo iti pamati tayo ada dapay kidi nga ti karit na italo tayo siyempre di panagsagaba kan panagtuok awan ti mayat ng mga rakop dayta ngam italo tayo babaan ti panangarakop tayo lang ramatan tayo kidi imbis nga kasjay nalatan dagita nga panagsagaba aramatan tayo kitdi nga instrumento tinaununag nga panakaikapet, panakaikamang, panakaisinged tayo kini Apo Dios. Agbalin kitdi nga instrumento tinaununag nga panagtaleken panagkamang kini Apo Dios. Agbiagak to iti imatang ti Apo iti pagnaedan dagiti sibibiyag tapno parmeken tayo kitdi dagita nga pakatuukan babaan ti panagaramid ti kinaimbag aramaten tayo kay di dagita nga pakarigatan nga agbalin nga mangteneb kada tayo nga agaramid iti kinaimbag. Taan tayo dayta nga panagkukoneksyon na ti agtutuok nga adipen nga siraragsak si bubulos tinakem na nga sinmurot itinakem ti Ama inyalas inbatog na latta ti biag na kan kanakam itinakem ti Ama nga itaore da tayo amirisan tayo kita anya tinakem ti Dios kada tayo anya ti pagayatan ti Dios pinarswana tayo nga agturong iti biag nga agnanayon iti sidong na agbiag iti sidong na ore adda tayo dito daga agbiag tayo iti sidong na tuntunan tayo nya tinakem na tuntunan tayo nya ti pagayatan na ta matikaw tay garod madamdama pagarupen tayo nga pagayatan ti Dios dayta pagayatan met gayam ti tao so di may kadua nga paset ti
Ebanghelyo ni Marcos, ibagana kada tayon dato'y talo nga kondisyon, ibinsa-binsana nga isu kumati arakupan tayo nga biyag. Nung kitaan tayo agad, no taldiapan tayo, dato'y talo nga kondisyon, no nyala una yun kuna tayo, apay day nga talikudan ti bagi. Hindi na irwam tayo, nga ti kaaduan nga sangsangwan tayo, kang runan nga pakasaknan tayo, ti panagdiag tayo, kat ti bukod tayo nga bagi, dagiti kayat tayo, dagiti tartarigagay tayo, dagiti pagasuman tayo, dagiti dardarup-dupan tayo, pagpagusan tirik na tayo, di tuntuntunan tayo nga pakapnekan tayo, at dayta talikudan. Nga tiket na nga sa uno talikudan, talagan nga iwaksi nga maminpinsan. Malagip tayo, pa na talaga idi ada training tayo ti Cub Scout kada ROTC. Talikod! Kunana, kunana talaga paglikudamon. Awan talyamo mon talaga nga lipatem, diyay pagpagusan ti bagi tayo, ipakni tayo, ipangpangro na tayo no anya ti plano ni Apo Diyos, anya ti kayat ni Apo Diyos, anya ti nakam ni Apo Diyos, ta isurot tayo. Talaga ang binigat inaldaw inuras kani-kanito nga gubat ken risiris. Ano talaga nga mirisan tayo nga naunag dito, talaga nga panawan tayo jay kayat tayo. Lipatan, laksiden. Nandetermino ang lipatan, laksiden tayo, dahil pagpagusan, tirik na tayo, dahil tuntunan tayo, nga kayat tayo. Nagkitaan niyo, dahil nga panagpagos, iti rik na tayo, iti bukod tayo nga paggustuhan ket maminpinsan, nga lipatan tayo. Anya, ibaga ng root kada tayo, datoy laksiden tayo dagiti inbubukudan nga panunot, inbubukudan nga tarigagay, amin nga tarigagayan ti puso tayo. Ngam dahito agad narikot no saan nga babaan ti grasya, babaan ti panakabalin ni Apo Diyos. Kasapulan tayo ti grasya na, tapno madalusan tayo kadagiti dake sa galad, na igaladan, tin mo lang nga kababalin ko na tayo paingatan. Limakay, bimaket, nga daday ta nga kababalin, grasya ni Apo Diyos. Tinamnamaan tayo, nga mangalsa kada tayo, manipod kadagiti nga nakailumluman. Talaga nga ni Apo Diyos ti isaad tayo. Iti kinatao tayo nga kasla na pigpigsa mo ngamin kan pagarupan tayo nga na pigpigsa data nga kinatao tayo. Nung duma ako maupay kan sumuko tayo pa no kitaan tayo. Dagiti kababalin tayo, dagiti galad tayo, kasla iso ti agturayan. Kasla iso ti makintingel kada tayo at talaga nga lumapsot tayo ti dayta. Dawatan tayo dayta nga panawan tayo dayta. Dayta ti umuna nga kondisyon, lipatan, tabagi. Ala. Kitaan nyo, uri digi timbangken nga kababalin tayon. Malaga nga, pagtistingam uray ababalaang uray basilaan nga pangtistingam. Dagiti kayat mo nga kanan, dagiti san mo nga kayat nga kanan, dagiti kinapilim, napili ka, nagkitaam ket, dayjay ket, pakasursuruan iti panagtalugod nun niya tinakam ni Apo Diyos. Narigat nga makikaysad, dabukod mo nga panunot, dabukod mo nga laing, dabukod mo nga siya, dabukod mo, bukod mo, si kalati na laingan, si kalati uston, dahitan. Dahita lakay kaya mo tipakpakay mo, dahitan. Makitam diyayon, tiriko na nga, mga nurot kan sumurot, anya tinahakom ti Apo, anya ti pagragsakan ti Apo, anya ti ibagbaga ti Apo. Panagbaklay iti krus, daytan, diyay, pagtuladan tayo, diyay, agtutuok, matutuok, agsagsagaba, suffering servant, nga adipan, nga talaga nga akseptaren tayo, dahito pakatuukan tayo,
Oray, sao tayo nga sao, dato'y nga pandemya, lalatan, oray. Umanilata nga pagkakatawaan tayo itaray da ka di ospital, into no agawid kan, idiritsuda ka nga ikalin, COVID, nalpas. Nagadumanan ti sa nga taga Santa Cruz nga, agpigpigargar kan, agkuykuyog-yag iti buteng. Imbis nga makaramig ka tinasya at may ka makimisa, no? Nagbuteng ti tudo, nagbuteng ti COVID, na COVID man taute mo. Nung nagduman to, nadadala ka nga matay ka, iti pigargar kan kuyag-yag. Mumapuputan, maunat ka lang nga sumkilan iti danag kan buteng. Kuti mermer, matayakon. Hindi mo mapuputan magmagna ka nga bangkayon, matayakon. Pwede kan tumatay. Pwede kan tumatay. Matayakon ita. Kitalaga nga day nga pakatuukan, awatan, tauray, sao ka nga sao, ti sa nga tunilada, wanin, sangwem. Kasano nga sangwem, hamo nga sangwem nga agmulmulang lang, ang biyang kalata, tong palam, ang nakalulumot dahil ka nga may sa balayo, saka naka-face shield. may isa ka yung nagtibalayo, ag-face shield tadinto, umay ti virus. Nabayag nga na virus, tauti mo, hindi ka magkasasao ta karubam. Ori man naka-face shield ka. Kaki di makikapyan, tanong maungkol ka, mapangkadya langit. Kaday tagameng. Ag-face shield, may sana, kita amat ni bakit pilisidad, agkabaw siguro. Kunada na, may sana di balayda, agdeng-deng-deng, naka-face shield. Sana pa'y batugan, dajay deng-deng-dengen na, di kadpay. Di ko nagkusnaw dajay face shield nan. Hindi ko na itublaken. Kita nga talaga, amano, tila pakat katayanan, kasi tidandanag mo ti COVID na tayo. Hala ka, intarayda, nabagbag soul, idi agawid, COVID, inya nga road. Kapit hospital gatan, pakasarakan ti COVID. Intarayda, agawid, COVID, ikaliyaw, ay nalpas ka tapi, mana niya pa'y. So, adaladladingit da natatapay, di dapay ka ipan di hospitalan. Anya nga road numatayon, kung napiyata imasayag, may na. Napatpatigpay ka da pa nang imasayag dati siyang ngaldawan ng da sa loob ng bamtan niya nga road numatayon, so inawa da nga matayan. Ay, alwadan niyo, niya nga road, so da dyan no, hospitalan, agpipinakada na, niya nga road, ang mga jak to sumangpeten, ikali dakton, bakasyan na kami, so nga dita, amin, lata nga, anad, amin, so nga, pabakuna kayo nga, mamula ka solusyon na, pati kita, pati pabakuna ka. Mura nga pabakuna, no, matay ka no bigatan, inyapay. Mura man siya nga bakuna ko niya, parang natayon ko na. Inyapay. Anya garudan, iso na itan, bakuna, ay naungkal mo alata. Ay, shield, na COVID mo alata. Kung naman, daitan, inya nga rin kung pasyar ka mga pasyar, kada mo lang rin nga da sakit mo, iso daitan. Nala, talaga, baklayan ti krus. Inyapay ti krus mo. Manunod duman ng kibagadan, krus ko apo ni asawak. Iso nga kanayon nga ibakbaklay ko, isusuon mo nga ta. Kung naman niya, may isang akulay ta nagawid, imbaklay na ni bakaanan, kanyapay, kanakadagdag sun ni bakaanan, nang tupakan, nalusit, so nalpas, natayla ka garaw. Nya timpatay na, winawit, binaklay na ti krus na, isumutin di nakatayan na. Ala, dinto no 14 piyesta ti panakaitan ok ti na Santo na Cruz. Kita nyo ka nagmayat nga iti dayti nga Domingo, may paripirip manan, may palagip ka dato ti krus nga instrumento ti salakan tayo, baklayon tayo. Sure da kayo nga agmudmudyol, makapatay 2 weeks nga modyol song batam 5 days, makapatay. Sa pela adda online nga discussion, makapatay nga na. Isuday tampiman. Iuray idi pera na pangatawan, angkat nagadumaupay ka nagkapsot.
Nagadupay ti ag-suicide, ang lagayam nga estudyante ti ag-suicide, pati mangisursuro, malaga nga maupay pa yun, ag-suicide pa yun, pati mangisursuro. Makare-retire ng sayang di retirement benefits. Ay kut gaputan na maanusanan, mataya lang ng apukasyan na kami. Malaga nga, hanga maupay. Day ti sumberkan ti sa iro, kunatayo ang kiidin. Laki di, sumuko kan. Narigat ti biyagan, makabannog ta girimedyo ti pagbiyagan. Bamon, matay ka kiidin. So day, taan tayo. Data panagbaklay ti krus. Awatan tayo nga siraragsa. Amin, nga pakatuukan nga awan ti pait. Tanaw, baklayom ta krus mo nga agsansanamtag. Awan na sirbina ang nga makatulong. Tay nanang nga nabanbanugan, dusi nga babae ti anna. Awan pa'y makammo nga aglabakan aginaw. Hindi kan pa'y tanabutob nga agmalmalam tabi, mababayan ti anna. Nagpipintas na rumwarda, ay apo pakawanam. Kasla kabakiran yung nagtibalay da, dikad pa'y nga ta, alaga baklayom ta krus mo, maklayom nga siraragsak. Ay ano sambagi, di kan tumi nagpadi. Kung kunada, ti kunada awan ti panagtuok. Numo nagpadi, ano sambagi, ingkan tumo nagpadi. Naka? So makita mawan ti mga budpudno, dayta. Awan ti pait. May kadwa, daytoy nga pakatuukan, saan tayo kumamot nga ipabaklay, iti sabali. Baklayon tayo, saan tayo nga agsanamtek iti sabali, awan ti, dayay nga rod, nagubra, naganuntumulata masauna, dayay kumahaan, siraragsak ka. Aklunam saan mo nga iparang iti sabali, saan mo nga awan ti sakit tinakem mo iti sabali. May katlo, daytoy nga panagbaklay iti krus ket nang sawan, sakbay ti ipupusay tayo, sakbay ti ipapatay, adupay nga ipapatay, tinasken nga aklunam. Matay ka iti kinaimon, matay ka iti kinabasol, matay ka iti kinachismusa, matay ka tano agungar ti baro nga biyag. Adupay nga ipapatay, basi-basit nga ipapatay. Matay ka iti kinatangsit, matay ka iti kinapuyot, tumaod ti kinapakumbaba, matay ka iti kinaimot, kan kinamanagin bubukod, tapno agbiag ka kan tumparti na buslon nga panagayat kan kinamanagparabor, matay ka iti kinaameng kan kinabukatot ket agbaling ka nga managiranod. At dapat basi-basit, small debts, little debts, matay ka iti kinatangsit, matay ka iti kinabaling mo, matay ka iti basol, iti nagbunyag tayo, taano na ianak tayo iti parabor ken grasya ti Dios, daytati panagbaklay iti krus. Maikapat kayat nang sawan nga urayan tayo ti panagungar, urayan tayo ti idadateng ti agnanayo na panaginana. Ti panagbaklay iti krus isusurot ken ni Jesus. Dagiti pakatuukan tayo nga agbaling nga krus ni Jesus nga pakikaysaan tayo ti panagsagaba na mabalin nga tang ibagatay nga nagasat tayo man Santa Cruz ti kanaganan tayo agbaklay iti krus kayat nga saawan ragsaken tayo nga baklayan dagiti pakatuukan ken krus tayo isusurot ken Jesus agbiag tayo ata surutan tayo nya dagiti inaramid na siraragsak nga mawat ti panagtuo datan aramid iti imbag ti pada nga tao, pamati tayo kenkwana nga maipakat, mabuyogan ti aramid, nga kuna ni Santo Santiago, buyogan tayo ti aramid, makita iti aramid. Dayta, inararamid na imbag ken sayaat, dagiti maikuskuspil,
dagiti may papaigid, dagiti maipaspasuli, impang pangruna na nga tinaming timbag, dagiti na baybayan, dagiti mailidlidding, dagiti matagtagibasik, dayta. Dayta tibiyag na, dayta tinaramid na, dagita tinsursur na, kitag balintay kumanga pasurot na. Kita antay nga rod, nga itinal daw aldaw, at daapan nakisinarak tay kankwana, amamutay kadi, makitkita tay kadi, adda kadi iti panagbiag tayo, isu kadi ti sentro nga talaga ti biag tayo, makita tay kadi, mabigbig tay kadi ti rupa ni Apo Isus, kadagiti, pada tayo a tao, makita tay kadi, noon-unag ka din ti panagkita tayo kini katugangan, kini manugang, kini karuba, kini kabusor, noon-unag ka din, mabigbig tayo ka din nga, rupa, langa, ladawan, ti Diyos, ti tunggal may sa kada tayo, ni Jesus, a Diyos ang nagbaling nga tao nga nakita tayo ti rupa na, makita tayo kadimot isuna, iti padatay nga tao. Masapol nga mapadas tayo mapadas tayo iti panagbiag tayo, nga dala tayo nga panagtaklin. Ano yung termino ngamin nga, isusuko, simuko. Ala, kati tinaunig nga panagkita nga, isusuko, kasla awang ka nga pulusyon, simuko talaga ginaunig nga panagkita nga, nagmayat ngamin na dyan, panangaklon, na may mesa, positibon sa, aklonag ni Jesusan ti biag ko, isuna ti mga pektar ti biag ko, ti panunot ko, ti pusok, ti aramid ko, ni Jesus, ti mga pektar, kan kadakkelan nga impluensya, iti panagbiag ko. Ket, kanayon kumanga sidadaan tayo, nga mga baklay, iti krus tayo, iti isusurot tayo ken ni Apo Jesus. Ket, daytoy, kita tayo, tinaununag, masapul nga talaga, nga aklunan tayo nga iti panagbiag tayo, napatag, dayta nga, kunatay panagrigat, panagsagaba, pagrigatam, amin na banag ko kunatayo pagrigatam, taom datay Russian, nga nakapandi di Amerika. Di nakapandi Amerika ko, sa unay ti ragragsak na napandi groceryaan, nakakita ti milk powder, di nagmayatan, alaam-laang mga laka, inaunaw mo tinapudot adanom, adagatasen, nagmayatan, automatic, milk powder, mga laka ti powder, naunawam, gatas. Di ko nakakita manan ti oranges, orange powder. Nangalaman ninaunaw na tinapudo nga doon, orange, automatic, at dan orange juice, naggapula ti powder. Hindi ko manan nakakita ti baby powder. Detan, pinaglaing da dito American. Ada, inaunaw mula ti danuman, milk. Inaunaw mo ti danom, orange. Ni, dapay kasta, inaunaw mo ti danom, baby. Agasem, nagmayatan, automatic. Apa ada mengata Christian powder, inaunaw mon Kristiyano kan, detan tinakabut-butan, ito na damay mga kasaba. Basta tanggapin mo sa iyong puso at manalig ka at may pananimpalataya ka, ikaw ay masesave. Nalpas. Christian powder, automatic, mapangkanjay langit. Kahit makasalanan ka, kahit apo kasyan na kami, detan iso nga, detan nagdarasan ti agbaling nga Kristiyanon, nang naunaw ka ti Christian powder, John 3:16, kuno John 3:15, you are born again, kuno nalpas kan mo na isalakang kan, uri man nibrong man nanakaw, uri man nibrong chismusa man nanakaw kata, uri at dami nga kinamanagbasol mo ko talaga. Salamat Christian powder, ninaunaw na, ay Kristiyano ako. Luwadan niyo nya. Tadi kayo ko mang naw ti baby powder, tas ayo kita nog baling nga baby.
addang talaga. Masapul ngamin nga, dayta, ngarod, anya dagiti addang, tanong maumunag mo ti panagkamamutay kinapo Isus agad. Tata bulan ti Setyembre, bulan ti katikaisis, adalan ti pamati, awatan ti pamati, kamet ti panawan, agbasa iti Biblia, denggen ti sao ti Dios. Natutuleng tayo tumo ngamin nga dumngeg iti sao ti Dios. May isang nga pastor, nakita na datay umay nakigimong ang pinan ano data lapayag mo tagyadwa nga lapayag di nga maawatan kaslamoten na barbecue. Pikaslamot barbecue do kita lapayag mo. Kuha nga main pastor, mayat ti buyak ti boxing ni Pacquiao, kuno may ti buyak. Hindi ko ang dati mawag, may nagawa na tinapan ka dati kadaan ang pela yung telepono na, ang pela nga silpon ide, napan di yan ti telepono nakit-kita nga, naimuntar lata yung matana, ayan ti bukseng, pinido na yung telepono, ay apo, tay plansama, ti madamang agplan-plansa ni baka na, yung kabil na dyan, di pa'y na barbecue, di pa'y na barbecue data. Hindi ka nga kung concentrate nga dumdumog, mabarbecue ka. Ti sabi garo data may samanan, alaki niya nga rin ko nakamuntar pela di matakpadar di jay, ay pastor di jay, ayan ti bukseng, ti mawag manan, agapinido namanan, yung kabil namanan. So doble barbecue na. Elwa din yun, tadi kayo mabarbecue, denggan yung amin, ti sao ti Diyos, i-focus yung amin, tamo yung amin. Dapat may sangam uston, basta makita yung kitaan niyo, apay nga tanga, apay nagtudo ya dirabi ka mga nagtudo, apay nga nagimas mo ti turog ti daduman. Datagamihan nyo turturugan ti saut. Ngam, sabagay, ada nga menjag ko na, dito ya launog ti simbaan, Father, nga makaturog ko na namat. Dito kano lang ta, kano, sumbre kano ti simbaanan, kasla kano marnakan, mabalim nga mangisimpakto ti pa yung kabilam ti foam ta itugo mo to di bed mo no maminsanen ta. Iyon na mulat taditan ko na mo. Hanga dito tinga tadidakan to ko warisan ko na mo niya. Nagimas ka no ti turog na. Basta ka no umay makimisa ko, makarik na ka no ti talinaay, adani Apo Diyos. Nagmayat ti panagsauta paday, makapaturog ko na nasutas kastan. Siriring ka no mat, basta no panagipisok di jay kulikta. Imbaga hanga bali Father, siriring nga mulat basta umay songgapong ko na naman. Kasyan na kami. So, day laglagi po niyo. Tatanga Domingo ko, check up, no? Agpaypay sutay nga pasuraw. Pananglipat ti bagay, panang baklay iti cross, isusurot kini Jesus. Mamatiak iti Diyos Ama, Ama nakabalin, amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak mat kan Jesu Kristo, abugbog nga anak na kan Apo tayo. At imao iteramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus natay kat na itanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket sirutugaw. Ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kita dan tumat panagungar ti bagi, kan biag ngagnanayon. Amin. Naindaklan, kan manakabalin na Diyos, intad mo ti pamati kada kami, tapno iti dito abiyag maamuan mi, ti kinapudnom ken Kristo, nga anak mo. At ti kami nga anak mo, kan kanayan nga agdawdawat, apatib keren na kami dayta nga pamati. Tunggal panggap ko na tayo, Apo, dagdagam kad ti pamati mi. Tapno dagiti mangida daw ulo ti simbaan tayo, ni Francisco Santo Papa tayo, dagiti ubisbo kan papadi, adaan-da ka na yung tikired kin pigsa, amang iwaragawag ti nakatolikoan apamati ti sangalubungan, kumararag tayo ti Apo. Apo, dagdagam kad ti pamati mi. Tapno kanayon mabigbig dagiti dadaulo ti gobyerno,
Nga Kristo nga iso ti silaw, kabayatan ti panangitrabaho da, kadagiti programa, para ti panagdoroas, ti kagimungan, asaan kit di at ti bukod dalaeng apagimbagan, kumararagtay ti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Tapno dagiti saan pay ang makabigbig ken ni Kristo a Dios. Maparaburan da kuma iti pamati ang mga mukin mangibiyag kadagiti panulsuron. Kumararagtay ti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Tapno dagiti nakurapay ken agsagsagaba gapu iti sakit, gubat ken bisin, maikkan kumalatta, ti namnama ti panagbiag ket dumegdeg kuma ti pamati da ani Kristo ti biag ken salakan da kumararagtay iti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Tapno dagitoy agimong tayo, babaen ti panilaw ti Espiritu Santo, mapasenggedan kuma ti pamati tayo, babaen ti intay panagbibinuray iti ayat. Kadagiti kaaruba tayo, kastamit kadagiti makasapol iti tulong tayo, kumararagtay iti Apo. Apo dagdagam kad ti pamati mi. Manangaas unay a Dios, bigbigan mi nga dupay ti pagkurangan ti pamati mi, ngamsan mi ngay palubos ang mapukaw daytoy iti ima ti kabusor. Dagdagam dayta nga pamati, tapnog baling kami nga napudno nga pasurot ni Kristo Jesus nga anak mo. Dawaten mi daytoy tinagan ni Kristo nga anak mo kan Apo mi. Araraw-mi ken. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno digito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman na kabalin amin. Aputimudem kad asi dagiti karkararag mi, ken awatem dagito'y daton mi,
iti kasta ti panagdato ti tunggal may sa kada kami, agbanag apakay salakanan dagiti amin at tattao, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mi kat pakay salakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga ma, manakabalin ketagnanay na Dios. Tabigbigan mi apakay tanukan tagloryam, asika a Dios adi matay, saranayam ti tao ana ikari amatay, ta idinaripkanan ti langit iti managbasol a tao, impaay mo ta panangisalakan mo babaan tinasantuan na kinatao ni Apo mi a Hesu Kristo. Gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti bunggoy dagiti anghel. Isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo. Ipalubos mo nga itimpuyog mi tinakurapay at timak mi kat ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakay daydayawan. Husana iti kangatwan, madaydayaw ti itinagan ti Apo, husana iti kangatwan. Puno unay Apo abig ka kinasanto, si katigubwayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastama ta kalpasan di panangrabida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Darat ti baro ken agdanain atulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken iti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti panakaisarakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dito saklang mokat agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tadakam amakiranod ti bagikan dara ni Kristo. Pagkaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pa maapo ti iglesia miti sangalubungan para irayam tayat na anadyusan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi kanami na papadi. Laglagi pa amin na pimusayan awatam iday ti sidong mo pakitaan daken ka. Ipay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kung makiranod kami kanaing gasatan a Birhen Maria ang ina ti Diyos, kung nagasat nga usay nga esposo na,
Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno, anak serbikan ka dito daga. Makikadkadwa kam tukad mat kadakwada. Ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo. Iroknoimikan ka man nakabalin nga Ama, tamin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa familia, awagan tay ti Dios, kas sinsuro ni Apo Jesus. Ama ami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagaryam, matungpal ko matinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di na kambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakas. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan, itdem asi ayat tagapyam kada kami, babaan ti tulong taasim, mailisi kam kumay ti basol, kat may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi ang kinagasat, ti ay ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukan niyak, titad ko kada kayo. Saan naligiti basol, mitikitam, naligiti pamati, tiglaysyam. Katikas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo si asi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tignanan ngawan, tinggana. Ti kapya, ti Apo, kan kanain kumangadak kada kayo. Ipayo ti kablaw, ti kapya, iti maysa, kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios, amangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amangikat, kadagiti basbasol. Kakabsat ko ato ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amangikat, kadagiti basbasol ti lubong, naghasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniyak, yung iti may salasaom mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo, inawat mi apo ti bagi kandara ti anak mo. Ipaay mo kadita ti grasya na, samayan na ti bagi kan kararwami. Iti kasta ti bilag na ti mangiturong iti panagbiag mi, asaan ket ati kinalapit mi. Gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo. Maramid ti special collection. Agpay iti Episcopal Commission, komisyon dagiti obispo, mangsango ken mangtaming iti may panggap iti Christian formation ken Catholic education. Moyo tunggal sangati obispo ket panuray dalaeng iti daytoy maminsan nga kolekta tapno agmentenar dagiti nga opisina panakaima dagiti obispo iti beneg ti katekesis tatta daytoy nga ipaayan tayo iti special collection. Dagiti tallo nga arsobispo ti Northern Luzon, dagiti metropolitan nga arsobispo, obispo ti Vigan, obispo ti Tuguegarao, obispo ti Lingayen Dagupan, nangi yatnagda iti maysa nga mensahe pastoral nga palagi panda tayo may panggap kadagiti kasasaad iti pamapatay, may panggap iti droga ken naduma-duma nga rason. Oray pa dagiti ipapatay iti pandemya ken aminan nga makapatay. Ti kultura ti patay ken ti kultura ti panagsamsam na ita. Gapuna nga pagpampanunutan daytoy nga surat nga maipakdaar ken maiwaragawag ken maiwaras to kadagiti amin nga sisa tapno pagpampanunutan tayo dagiti nga balakad dagiti tallo nga arsobispo iti Northern Luzon. Ket no Martes 14 ti Setyembre rambakan tayo babaan iti misa konselebrada ti entero nga ili ti Santa Cruz kanaganan ti Santa Cruz daytoy nga fiesta. Dadagop tayo iti alas 9 para iti misa konselebrada nga idauluan ni Apo Marlo kan dagiti sumangbay nga papadi. Misa panagyaman, misa panagdawat ti kaasi ti Dios. Tapno ikanawan na tayo ti Apo iti aming nga piggad ti bagikan kararwa tayo. Mabaan ti bilag kan panakabalin ti na Santo na Cruz. Inton Sabado mairusat metlaang manan ti panakairing pas ti Paseo San Jose. Dito yung metro poblasyon ti pagrubatan ken pakaangayan na. Ti nasantan arupa ni Apo Isus adda naging gana iti fiesta daytoy nga nasantan nga rupa tapno ni Apo Isus tapno pagpampanunutan tayo manen kan mangiriing latta tapno makita tayo kuma ti rupa ni Isus iti padatay nga tao. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kay ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Napnot ragsa, daytoy riknat, napnot ayatoy kararwa, amang iebkas ken ka ama.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, naput no ken tutugil kami, at tuy kamasagpan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon ni ti saom ken panagservi. Ni Maria, ni madadagdag nagsapni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso,
sagot ni napot makin tuloy kami at tuloy kang sasaganang kami o ako. Amin ang sagot, rukulit ito't mitlubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po siyan ang mamati tinuto, palagayat ni tipana tao. Masutuit parabor, agiyaman kami ako. Masutuit parabor, agiyaman kami ako itibinin. Misyon, kapit mo puso, Ipagbagim isagot ni naputukin kami at tu'y kasalan namin